rov qab ntshai dab tsi li. Ces muaj ib hnub ntawd ces txiv neej Txoov Lauj no nws txawm mus yos nyob rau puag tim ib lub hav zoov. Lub hav zoov no mas nws yog ib lub hav zoov yeej tsis loj tsis dav pes tsawg lawm, lawv yeej muab luaj teb ua nplej ua pob kws tag ncig lub hav zoov no lawm. Ces tsuas yog tshuav ib nyuag me nyuam zoo nkauj nyob rau hauv lub kwj ha. Hauv lub kwj ha hauv no mas nws yeej tsis tiav thiab. Koog ntoo no los nws kuj yog ib koog ntoo loj tas zog li, tiam sis sawv daws muab ua teb los ti ti lub hav zoov lawm. Ua rau tej kauv npua teb ces yeej tsis tau txhaum. Nws tsuas yog tawm mus yos rov qab los nyob rau hauv lub hav zoov hauv xwb. Txiv yawg no los nws mus yos ces nws txawm xav hais tias nws ib leeg xwb ces nws mus xauj tus nyuj nas uas pw tes nyob rau tom lub teb xwb. Ces nws txawm mus xauj tus nas ntawd ces ua cas nws tej qov ho ntsuag lawm ho tsis hnov tsho lawm. Ces txiv yawg txawm xav hais tias lub hnub los yeej tseem nyob siab thiab ces cia nws mus yos nyob rau nram hav seb puas muaj qaib qus tshab thiab hauv lwm. Ces nws txawm nkag tsuag tsuag li ib daim teb rau nram hav. Ces ua cas txawm pom qaib qus rheeb tshiab khiv rau ub rau no ntag. Ces txiv yawg no txawm mus dib cov qaib no, ces cov qaib no txawm teb thiab. Ces txiv yawg thiaj li tau mus yos zov cov qaib no pw. Ces nws txawm mus zov zov cov qaib no pw chaw tag uas tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lawm. Nws los nqa tib lub teeb nyem xwb thiab, ces ua cas nws txawm hnov nrov khuaj pem qab tuaj. Ces nws txawm xav hais tias ntshe yog khaub poob xwb, ces nws txawm tsis nco qab ras dab tsi thiab ntshai li. Ces nws txawm pheej dib pheej dib cov nyuag qaib saud, ces no txawm pw rau saum koog nyuag hmab, hav nplooj los yeej tsaus tsawv thiab. Ces nws pheej kab pheej xauj tsis pom qaib li, ces tsis zoo tua. Ces nws txawm kab kab ces txawm pom cov qaib ntag. Ces nws txawm tua tus qaib ntawd, ces nws txawm tua kiag tus qaib ntawd poob nthav los. Ces ua cas nws txawm hnov tsw ib pas lwj tsw ntxiag ntawm nws ib sab. Ces ob thaum no cas nws ho xav zoj hais tias npab ua cas ho tsw lwj ne? Zoo li kuv tuaj nyob tsam no twb tsis hnov tsw lwj na. Ces nws txawm kab teeb mus khaws tau tus qaib ntawd los. Ces txawm khaws nkaus tau tus qaib ntawd nws sawv tsees, ua cas cia li nres tib pob nyuag dub nciab nyob rau ntawm nws hauv ntej. Ces nws kab loo teeb rau, ces ua cas tib tug dub nciab xwb yeej tsis pom ntsej muag, nws muab ntsej muag ntis lawm. Ces thaum no txiv yawg Txoov Lauj no nws txawm hais rau hais tias, ua koj ho yog leej twg, tsam no koj tseem tuaj sawv tib pob dub nciab ntawm koj? Nyias nrhiav nyias noj nyias mus nyias me, ua cas pheej yuav los sib thab? Ces txiv yawg no txawm hais ob nyuag lo li no tag rau, ces txiv yawg txawm zam kiag ntawm nws ib sab los lawm. Txiv yawg txawm tsis zov cov qaib ntawd lawm na, rau qhov hais tias nws ib leeg xwb ces thaum no ces muaj tshwm xeej tsawv txawv li no rau nws lawm ces nws txawm tsis zov lawm. Ces nws txawm ncaj qha los tsev, ces nws txawm los txog ntua pem ntug teb no. Ces ua cas tseem lawv qab tib tug nyuag dub nyos lawv qab los thiab. Ua thaum no txiv yawg saib zoj tsis khwv lawm, yuav los tim tsev teb no los poj niam me nyuam nyob tim no xwb tsis muaj leej twg, ho tsis los los yus ib leeg lawm xwb, yus ho yuav mus qhov twg los tsis tau luag thiab. Ces thaum no ces nws sab laj nyuaj ces nws thiaj li xav zoj hais tias, ab, tam tseeb, kuv sim ntim kiag kuv rab phom no, kuv tua kiag ib phom kom nws ploj ntais seb. Ces txiv yawg txawm ntim tsuag tsuag txiv yawg rab nyuag phom kej xwb. Ces txawm muab ntim tsuag tsuag tag nrho, ces nws txawm tsuab kiag tau ib nyuag qhov hmoov av coj los ntim kiag rau thiab. Ces nws yeej rau suab ntau tsawv lawm thiab ntag. Ces nws txawm tib phom nkig nkuav rau ces ua cas cia li teb pawv ntais lawm, ces txawm tsis pom lawm. Ces txiv yawg no txawm nqa tus qaib thiab ncaj qha los rau tim niam pog lawv tim tsev teb no. Ces ob los txog los yeej tsis tau luag pw li lauj. Ces tsuas yog hais tias los txog tim tsev teb lawm ces siab loj zog xwb, yeej tsis tau luag pw. Niam pog lawv cov niam tub ces tsis paub dab tsi, lawv pw lawv tsuag tsuag zog. Ho nyob li ntawm txiv yawg ntawd ces yeej tsis tau luag pw li, ces nws txawm los zaum tib pob xav thiab npaj rawv nws rab phom seb puas hnov nrov khuaj qhov twg xwb. Ces ua cas nws txawm los tuav tuav li ntawd ib hmo ntawd txawm tsis pom dab tsi thiab. Ces txiv yawg no nws txawm ua siab loj zog thiab nws txawm tsis nco qab ntshai lawm thiab os. Ces twb kaj ntug ces niam pog lawv cov niam tub twb sawv los ua tshais noj tag, ces pais ua teb. Ces thaum no ho tsis hais tias ua teb yuav tsaus ntuj ces los tsev thiab. Txawm xav hais tias nyaj tua tas li ntawd lawm twb tsis muaj dab tsi lawm ces ib hmo ntawd twb tsis hnov ua cas lawm ces puam chawj nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab lauj. Es peb cov niam txiv tub maj maj ua teb ces peb kav tsij rau rau siab ua teb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ua cas ib chim xwb txiv yawg lawv nyuam qhuav nce chaw pw xwb, ua cas tam sim muaj ib tug nyuag quaj quaj tim ntug teb tuaj lawm ntag. Quaj cuag leej twg muab ntaus tso tseg rau tid. Ces txiv yawg thiab niam pog lawv txawm poob siab nthav. Txiv yawg no mas nws yeej pom lawm ces nws yeej paub lawm. Ho nyob li ntawm niam pog lawv cov niam tub ces lawv yeej tsis tau pom thiab lawv tsis tau paub ces lawv txawm pheej hais tias, ua cas tsaus ntuj tav tsam no es leej twg pheej tuaj quaj vuj voos ntawm tej ntug teb ntawd no? Tsis yog muaj leej twg tuaj ua teb ze no es neeg tsis zoo es los quaj los ua cas? Txiv yawg txawm hais rau niam pog hais tias, txawm li cas los kav liam, kav tsij nyob twj ywm mloog zoo xwb. Ces txawm tsis hais ntxiv lawm thiab txawm mloog zoo. Ces ua cas niam pog lawv tej me nyuam pw ntub ntsiag tag ces ua cas ho los quaj ze zus ze zus ces txawm los ncig kiag niam pog nkawd lub tsev lawm ntag. Ces thaum no txiv yawg npaj txiv yawg rab nyuag quav ciab ntawd txawm npaj zoo zoo tas zog ntag. Nws txawm los xauj xauj ntawm tej qhov rooj ces txiv yawg teb quav ciab rau ua nws nrov nkig nkuav ces xyov nws ciaj los tuag li lawm lauj. Ces thaum no ces txiv yawg ntawd ces tsis tau luag nyob li lawm lauj, txiv yawg Txoov Lauj ces phuaj yuv, plaub hau ces xob luaj ib phawv ho, niam pog ces yeej tsis tau luag khawm rawv txiv yawg ib sab lawm xwb. Ces tsis tau luag li lauj, ces thaum no ces kaj ntug ces txiv yawg hais tias kom ua teb tav su mam los tsev. Niam pog lawv cov niam tub ces tsis kam ua teb li lawm lauj, kaj ntug zoo los xwb ces yuav los li yuav los lawm xwb, tsis kam nyob pem teb li lawm, ntshai dhau hwv lawm. Ces niam pog lawv cov niam txiv tub cia li khiav kiag los tsev lawm. Ces daim nyuag teb ntawd ces cia li tsis kam mus ua li lawm lauj, ces txiv yawg yaum yaum tau ob tug nyuag neeg nrog txiv yawg mus ua. Niam pog lawv cov niam tub tsis kam mus li lawm ces thaum no ces txiv yawg khuv xim thiab, ces thiaj li yaum yaum ces ob tug nyuag kwv tij thiaj li raws txiv yawg mus ua ib leeg ib nyuag kab. Ces lawv mus ua los ua cas txawm pheej los ua li ntawd thiab, pheej los thab quaj vuj voos li ntawd. Ces los txog tsev ces ob tug kwv tij ntawd los tsis kam mus lawm thiab lauj. Ces tshuav txiv yawg Txoov Lauj ib leeg lawm xwb lauj. Ces txiv yawg cia li, tam tseeb nej tsis mus lawm cia kuv ib leeg kuv sim mus xyuas kom nws txaus nkaus seb. Txiv yawg mus txiv yawg ua siab tawv tawv tas zog. Txiv yawg yeej npaj ub npaj no txhij